Nā, kua whakahokia mai he korowai i mau nei a Rewi Maniapoto o te Nehenehenui i te riri whenua o Ōrākau i tāwāhi ki Aotearoa nei. Neke atu i te 100 tau tēnei kaitaka e noho ana i Rānana, engari kua whakahokia mai ki Te Whanganui-ā-Tara, kātahi ka tukuna atu ki ōna uri i tōna ūkaipō i roto o Ngāti Maniapoto. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Kua 130 tau tēnei kaitaka e ngaro ana i ōna uri. Kei te kōti nākau kua hoki mai tēnei taonga a Rewi, Rewi Maniapoto. He tino rangatira a Rewi Maniapoto i roto i a Ngāti Maniapoto. He rangatira i ārahi i te Kīngitanga i ngā wā pakanga whenua Māori. He mea takoha tēnei kaitaka nōna ki a John Grice o Ingarangi, whai muri i ngā pakanga whenua, hei tatau pounamu i waenga i te iwi me te Karauna. Ka whakahokia e ia ki tōna whānau i te tau 1891. Kei te hiahia kia whakamahia. Kau e waiho kia takoto ki roto i te kāpata. Te roa rawa e noho tia ana ki roto i te kāpata ki Rānana. Engari ko te whakaaro kia whakahokia mai kia whakamahia te kaupapa i whakatōngia e Manga Rewi Maniapoto i tōna wā. He mea pōhiri ake te kaitaka e te Minita Take Tāwāhi, uri hoki o te iwi, ki Te Whanganui-a-Tara. Ko tōna kitenga ehara he kitenga mō Ngāti Maniapoto anake, he kitenga whānui mō tō tātou nei iwi Māori, nō reira waimarie tātou. Ko te hiahia o ngā uri kia tere whakahokia ki tōna ūkaipō. Muri mai, tērā marama pea ka whakahokia atu ki roto i te nehenehenui ki ngā iwi o te kāinga. He whakaatu. Ko ngā mamae me ngā kōrero o te iwi kua whatua ki tēnei kahu, e whakahokia ana ki ōna ake. Rāpaera Tāwhai Te Karere.